semua. Langsung interlude. Intronya keren, keren banget. Kali ini saya akan memberikan tutorial gitar dari sebuah lagu rock ya, underground, dari lagunya Burger Grill yang berjudul 3 Titik Hitam. Kita langsung saja ke tutorialnya. Sebelumnya tuning gitarnya diturunkan 2 nada ya, 2 oktav ya. Aslinya dari sini E. Jadi turun 2 nada. Jadi kalau teman-teman pakai nada standar di sini ya, seperti aslinya dari Burger Kill, kita turunkan 2 nada. Kita langsung ke intronya. Intronya ada 2 chord ya, dari E, E sus 2 ke C mayor 7, Isus 2, 2 akor saja. Langsung masuk ke verse pertama. Ku coba cahayai ruang jiwa ini, terus berharap dan terangi. Ku coba sembunyikan suara hati, terus menampil dan berlari. Ku tenggelam. Pakai A minor ya. A minor seperti ini atau seperti ini. Ku tenggelam dalam kelam dan jauh. C mayor 7 atau seperti ini. Dan kita ulangi. Ku tenggelam dalam kelam dan jauh tanpa coba menelan luka yang tak kunjung usai. Pakai B5 ya, C5 ke D5. Masuk ke chorusnya. Dia kan namamu kesulian hatiku berabang merangkul suriamu Isus 2 ya, seperti ini cara mainnya. Ditarik ya ke E minor. Kembali lagi. Tarik ya, masuk lagi ke verse selanjutnya. Saat kebenaran tak lagi bermakna,
pergi. Langsung interlude-nya intronya pakai chord-nya. Setelah interlude seperti ini ya. Pakai E ditarik ke F ya. Lepas ke D, setelah itu pakai petian ya. Cara petiknya seperti ini. Tutorialnya ya, pakai E, senar 6, ya pakai 6, 3, 2, 1, ya. Terus ke C. Masuk ke G, senar 2 ya yang betul ya. Terus ke A minor ya. Terus ke D yang seperti ini. Ini di senar 5, kolom 5, senar 4, kolom 4. Yang dipetik 5.